بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أعزائي التلاميذ، مرحبا بكم في هذا الشريط الجديد اللي غادي نتكلموا فيه على درس بعنوان droite graduée, repère dans le plan، مستقيم المدرج والمعلم في المستوى، يخص الأولى إعدادي خيار فرنسية. وغادي نحاول باش ندير ترجمة لبعض المصطلحات اللي غادي يكونوا جداد على التلاميذ. إذن على بركة الله غادي نبداو ب la définition d'une droite graduée. Qu'est-ce que ça veut dire la droite graduée؟ بالنسبة لهاد la définition شفتوه في ال premier semestre. Alors la droite graduée rappelle. Alors une droite graduée est une droite sur laquelle on fixe trois choses. Alors عندنا trois choses. La première, un point appelé origine de la droite graduée. La deuxième, un sens. La troisième, une unité de longueur qui est la longueur de OI, ou bien هذه l'unité de graduation. Alors trois choses: l'origine, un sens, une unité de graduation ou bien unité de longueur. Alors, on considère la droite graduée ci-dessous avec l'unité de longueur OI. Alors, هنايا عندنا OI هي l'unité de graduation، يعني من هنا لهنا OI هي l'unité de longueur. Alors, le point O est appelé l'origine. كما شفنا هنا le point O هي l'origine. Alors O c'est l'origine, appelée l'origine de la droite graduée, telle que son abscisse est le nombre 0. Alors ديما l'origine, l'abscisse ديالو est égal 0 et 0. Alors l'abscisse de O c'est 0 et l'abscisse de I c'est 1. Alors on écrit O entre parenthèses 0. Ça veut dire l'abscisse de O c'est 0, ou bien on peut écrire x0, XO est égal 0. XO ça veut dire l'abscisse de O est égal 0. Alors cette écriture c'est la même chose, on peut écrire comme ça. بحال كتبنا O بين قوسين صفر ولا x صفر XO, x de O est égal 0. L'abscisse de A, par exemple, A, l'abscisse de A c'est quoi? C'est 4. Alors on peut écrire A entre parenthèses 4. A entre parenthèses 4 ou bien XA est égal 4. L'abscisse de B, le point B, allez, le point B. Le point B, l'abscisse de B c'est moins 3. Alors l'abscisse de B c'est moins 3. Alors on peut écrire B entre parenthèses moins 3. Ou bien XB est égal moins 3. Alors l'abscisse هو الأفصول. إذا أفصول نقطة كاينة موجودة فوق مستقيم مدرج نمثلها ب عدد نسبي. مثلا A هي نقطة فوق المستقيم المدرج، إذا أفصولها هو 4. مثلا I الأفصول ديالها هو 1، O الأفصول ديالها هو 0، B الأفصول ديالها هي ناقص 3 إلى غير ذلك. وكنكتبو هاد الكتابة بين قوسين، يعني A بين قوسين 4. La distance entre deux points، غنشوفو كيفاش كنحسبو la distance entre deux points إلا عندي deux points. Alors par définition, sur une droite graduée, la distance de deux points d'abscisse donnée est égale à la différence entre la plus grande abscisse et la plus petite abscisse. Alors كنديرو الفرق ديال la plus grande abscisse، أكبر abscisse. ومع اصغر abscisse. Par exemple, باش نفهمو غادي نديرو exemple. Soit A l'abscisse 2 et B abscisse moins 1,5. Alors شكون الكبير هنا، 2 ولا moins 1,5؟ Alors 2 هو الكبير. Alors غادي نديرو la distance entre A et B, c'est 2 moins 1,5. Alors comme ça. Alors AB est égal XA moins XB. Ça veut dire l'abscisse de A. Pourquoi l'abscisse de A؟ Parce que c'est le plus grand, la plus grande abscisse. Alors 2 moins XB. Alors moins 1,5. Moins moins, moins fois moins, c'est plus. Alors 2 plus 1,3,5 est égal 3,5. Très bien. Maintenant, on passe à grande 2. Repère dans le plan et les coordonnées d'un point. المعلم في المستوى وإحداثيات نقطة في المستوى. Alors هادشي اللي غادي نشوفو في هاد la partie numéro 2. Alors, par définition, un repère du plan ou bien d'un plan est constitué de deux droites graduées ou bien deux axes de même origine O. Mais هنا الشرط هما خصو يكونوا orthogonal ou bien perpendiculaire. Alors خصهم يكونوا perpendiculaires. هاد les deux droites graduées خصهم يكونوا de même origine. Ça veut dire O appartient à les deux droites وخصهم يكونوا perpendiculaires. O appelé l'origine du repère. المعلم في المستوى عنده أصل، l'origine هو أصل المعلم. Alors O هو أصل المعلم. Alors مستقيمين مدرجين متعامدين عندهم نفس الأصل. Alors remarque, en général les axes sont perpendiculaires, on dit alors que le repère est orthogonal. Alors كنقولوا، ممكن تنقولوا بأن المعلم متعامد، معلم متعامد أو معلم في المستوى. هادشي باقي غادي نشوفوه مزيان les détails ديالو في la troisième année. في la troisième année غادي نشوفو مزيان les détails ديال هاد la leçon. Alors, définition numéro 2. Dans un repère, chaque point est repéré par deux nombres relatifs appelés les coordonnées de ce point. اش كيعني هذا؟ ان اي نقطة dans le plan عندها les coordonnées، عندها احداثيتين، عندها deux nombres. Le premier appelé l'abscisse et le deuxième appelé l'ordonnée. Alors, le premier nombre lu sur l'axe horizontal. Alors, هادشي باقي غادي نشوفوه ملي غادي نرسمو le repère. Et l'abscisse كيتسمى l'abscisse. Et le second, bien le deuxième nombre lu sur l'axe vertical est l'ordonnée. Alors كيتسمى هذا كيتسمى الأفصول وهذا كيتسمى الأرتوب. L'ordonnée هو الأرتوب. Alors ici, باش نزيدو نشرحو مزيان، هنا هاد l'axe هو اللي كيتسمى l'axe des abscisses، محور الافاصيل، وهذا l'axe des ordonnées، محور الاراتيب. ملي قلنا chaque point sur le plan، اي نقطة كاينة في هاد le plan، مثلا هاد السبورة اللي قدامكم، اي نقطة حطيناها، سواء كتبتها هنا هاد le point، سواء درتها هنا par exemple، لا pardon، par exemple هاد le point et cetera, par exemple B, A et cetera. Alors اي نقطة في هاد le plan راه عندها les coordonnées. الاول تنقراوه على هاد l'axe des abscisses والثاني كنقراوه على هاد l'axe des ordonnées. هذا تيتسمى افصول وهذا تيتسمى. ارتب. العدد اللي كيكون هنا تيتسمى abscisse، والعدد اللي تيكون هنا تيتسمى ordonnée. Alors vocabulaire، يعني مفردات الأساسية وخصكم تعرفوها وتحفظوها. Alors OIJ، هاد le triple OIJ est appelé un repère orthogonal. Alors هذا هو السمية ديال هاد le repère. OI هو l'axe des abscisses و OJ هو l'axe des ordonnées. Alors OIJ est appelé un repère orthogonal. Deuxièmement, O, c'est l'origine de repère. Ses coordonnées sont 0, 0. Toujours l'origine, c'est ses coordonnées, c'est 0, 0. الأصل ديال المعلم، الإحداثيات ديالو ديما تيكونوا 0 0. OI، OI هو l'axe des abscisses. Alors هادشي شفناه. OJ, c'est l'axe des ordonnées. هذا محور الأفاصيل وهذا محور الأراتيب. Le couple abscisse ordonnée s'appelle les coordonnées. Alors هاد العدد اللي كيكون هنا الأفصول وهذا الأرتب، هاد le couple، هاد الزوج تيتسمى إحداثيات نقطة. Alors le couple abscisse ordonnée s'appelle les coordonnées du point. Remarque, si OI est égal OJ, alors on dit que OIJ est un repère orthogonal orthonormé. Ça veut dire s'il y a la même unité de graduation ديال les deux axes, هاد le repère كيتسمى repère orthogonal orthonormé. يعني OI تكون تتساوي OJ est égal à 1. Ici est égal à 1. Des exemples. Alors, exemple, par exemple, ici on a le repère orthogonal. Alors, OI est égal, OJ, on peut dire que orthogonal, orthonormé. Repère orthogonal, orthonormé. Alors, les coordonnées du point A. Par exemple, A. Alors, اش غادي نديرو؟ كنديرو la projection orthogonale de A sur l'axe des abscisses ou bien le projeté orthogonal de A sur l'axe des abscisses. كنشدو l'équerre، الكوس، وكنديرو الاسقاط العمودي ديال A على محور الافاصيل. اذا اش غادي نديرو؟ كان alors انا غادي ندير غير نقاط هنا، غادي تجي هنا. Alors شحال؟ À peu près 3. Alors هذا هو الافصول. اذا اش كندير؟ كنكتبو هو الاول هنا، كندير point virgule وكندير عاوتاني كندير الاسقاط العمودي على، pardon، الاسقاط العمودي على محور الاراتيب، l'axe des ordonnées، كنلقى هي 2. Alors هادشي خصكم ديروه بالكوس والمسطره والقلم. Après, le point B. Alors, le point B, c'est quoi? Alors, on a l'abscisse. Toujours كنديرو الأول هو l'abscisse. Alors, l'abscisse, c'est moins 4. Et l'ordonnée, c'est 2. Alors, très bien. Moins 4, 2. Puis, le point C. Oui, le point C. Alors, C, c'est ici. Alors, son abscisse, c'est quoi? C'est 2. Et son ordonnée, c'est 0. Alors, 2, 0. Très bien. 2, 0. Maintenant, c'est D. Alors, il y a D, le point D ici. Alors, son abscisse. Toujours le premier, c'est l'abscisse. Alors, son abscisse, c'est quoi? On fait quoi? La projection orthogonale sur l'axe des abscisses. Alors, c'est 0. Alors, D, c'est 0. Quoi? Moins 3. Alors, 0 moins 3. Très bien. Alors, il est là. Puis, est-ce qu'il y a un autre point? Oui, c'est I. Le point I. Alors, le point I, son abscisse, c'est 1 et son ordonnée, c'est 0. Oui, très bien. 1, 0. Le point G, c'est 0. 1. Application. Alors, dans le repère orthogonal ci-dessus, on a placé les points A, B, C, D, E, F, G, H. Alors, هانتوما كتشوفوا هنا. Alors, عندنا هذا repère orthonormé، هذا هو le sens ديالو وهذا هو le sens. Toujours تنديرو le sens من السالب للموجب، من السالب للموجب. Alors عندنا هاد les points كاينين في هاد le plan و chaque point راه عندها les coordonnées ديالو. Alors la question: quelle est l'abscisse de A? Quelle est l'abscisse de A? Alors l'abscisse de A, c'est 3. Quelle est son ordonnée? Quelle est l'ordonnée de A? L'ordonnée de A, c'est 0. Oui, très bien. Est-ce que vrai? Alors, la réponse. L'abscisse de A est 3 et son ordonnée est 0. Alors, écris les coordonnées de A. Alors, les coordonnées de A, on écrit quoi? A, on écrit A, entre parenthèses, 3, point virgule, et 0. Ferme les parenthèses. Ça y est. Alors, j'efface ça. Alors, غادي نكتبو A entre parenthèses 3, 0. Très bien. Maintenant, pour B, écrire les coordonnées de B, C, D, E, F, G. Alors, B. Alors, où est le point B? Alors, ici, c'est B. Alors, B, son abscisse, c'est quoi? C'est 0. Et son ordonnée, c'est 2. Alors, B, c'est 0, 2. Oui, très bien. Pour C, 2, 1. 2, 1. Très bien. Pour D, où est le point D? C'est D. Alors, 5 et moins 2. Oui, très bien. Pour E, où est le point E? Alors, E, il est là. Alors, moins 2, toujours l'abscisse هو الأول. ديما الأفصول هو الأول. Moins 2, moins 3. Moins 3, oui. Pour F, alors F, il est là. Alors, moins 3,5 et moins 2,5. Pour G, alors G, c'est moins 3, 1,5. Pour H, c'est moins 2, 3. Alors, vérifiez est-ce que ça c'est vrai ou non. Oui, 0, 2 pour C, 2, 1, D, C, 5, moins 2. Et pour E, moins 2, moins 3. Pour F, moins 3,5, moins 2,5. Pour G, moins 3, 1,5. Et pour H, moins 2, 5. Oui, très bien. Alors, merci pour votre attention. S'il y a des questions, posez-le. إلا عندكم شي سؤال طرحوه في les commentaires ولا راسلوني. مرحبا بكم. لا تنسوا التعليق وطرح الأسئلة والإعجاب بهذه القناة للتفاعل ولمزيدا من العطاء. Au revoir.